Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngambi bisi dinga lebih agi maya kita ka ninduk kediri legi. Nyadi aku arap ke bala kita udah begelumu begulai mayuh bepadah enggau pangan diri awak ke mayuh agi kitai peda aku begelumu ba ruai aku tu. Au bisi agi ga ati tauka peransang aku becherita kita. Nyadi tiap aku becherita endang nya meh utai ke dipesan aku. Endang sigi munyi jaku kami ke youtuber enda minta bala mayuh datai besukung besaup niri negi ke channel kitai ke bansa ke dikenatai ke aku tu. Nyadi peninga au aku ka berengkah nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18. Cherita tu deleka kaku naka Rimong baru udah narit bangkai nyuak enggau baling. Ingat kita, nyuak ukai mati dibunuh Rimong nya. Baling baru mati dipantap Rimong. Nyadi nyuak tu tadi kebendar iya. Baling ka numbuk kesangkuh ngagai Rimong laban Rimong tengah-tengah tang Rimong ke nyau tekenyit laban nyuak ngentak kaki tai lalu ngenchet ke tisi jalai dia Baling te ngentak kesangkuh lalu ngena tudah nyuak. Baka nya ko pemati nyuak au ukai laban Rimong. Nyadi kenu ko bangkai dua iko nya tarit Rimong ke tisi jalai Rimong lalu ngelaung. Enda nengah jalai nya. Tang enti dipajak nengah jalai nya, nya sigi temu iya ukai rumah Puyang. Laban rumah Puyang nitihka utai ke disebut Nyuak enggau Baling maya ke berandau enggau iya, pejalai sehari ari sida iya. Nya baru datai din. Reti nya, enti iya bejalai lubah-lubah paling lama pan sehari lebih pia deh. Tang pejalai Rimong laju nadai nya enti sigi ngerumban enti nemu dini tuju nya nadai bangat lama. Nyo nama deh leka ke dua iko nya ke udah tarit Rimong tisi jalai. Diatu kitai nyu ngenang Rimong iya ke ngelaung ke ari rumah sida nya tadi. Nyampau iya ngelaung laban enggai ke dipeda orang dia. Kenu ko jauh endur iya ngelaung. Nyadi udah ngelebus ari puting rumah orang nya, nya baru iya nyidi kini ke bekau nuju ngagai rumah Puyang. Nyadi jalai ngagai rumah Puyang ken endang semampai bisi, sida tu ukai te enda kala berundang pangan diri, kala. Kala sida tu berundang pangan diri. Tang semina rumah sida tu ke jauh ari pangan diri. Nyau pejalai sehari jauh utai nya. Umbas iya. Uji kita ngasai ke iya pejalai kita ba kampung sehari. Aku nyepi iya. Jauh utai nya. Maya kitai ngasu kitai nemu ni pejalai kita sehari. Ha baka nya ko. Pejalai ari rumah sida Kalai nya deh rumah sida Nyuak ngagai rumah Puyang. Nyadi kenu ko cherita taja pa nya jauh Rimong enda enggau bejalai baka orang ke ngerumban iya endang semampai belubah pia mega. Iya bejalai lalu ninga-ninga angka bisi munyi nyawa orang kenu ko ke patut endur iya betanya. Iya sigi betanya enti semak nya semak rumah nya tadi empai ka enti utai nyu semak kin nyu semak rumah dagih ke datai semak enggau sida puyang nya baru ka betanya. Kenu ko nyadi orang ke semak nya iya empai ka betanya ngurang dia. Nyadi. Nyau ke puas puas iya bejalai dia mah Rimong tu tadi lalu tepeda ke rumah orang siti umbas iya pemanjai rumah orang nya nyadi Rimong lalu berunding kada enda tu rumah Puyang. Nadai ga rumah bukai depansa aku pia deh ko Puyak eh ko Rimong. Enti tu tak iya baik agi ga. Ngambi ke enda lama ga endur betemu enggau chemegi nya baka ni enda gamal chemegi iya ke disebut. Nyuak enggau baling dara bajik dara tampun puji. Pia deh ko ati Rimong enda sabar Rimong ka meda gama indu ke nama Chemegi. Kenu ko nyadi Rimong nadai kira bukai. Heh bayak ke rumah munsuh bayak ke ukai tiki meh tu. Pia deh ko nyadi tunga kia endang sigi munsuh. Kenu ko cherita orang kia. Nyadi orang ke dia tadi endang sigi bemunsuh amat enggau bansa kitai. Enti bansa kitai bisi niki kia endang sigi dibunuh sida iya. Kenu ko laban sida tu pan ti ngayau ngiga bansa kitai. Bansa kitai enti ngayau pan ngiga bansa sida iya. Laban maya nya. Kitai jarang bekampik enggau sida tu. Jarang begulai tauka jadi melaki bini enggau bansa orang tu jarang. Nyadi tu meh angka keterubah ka nampil kediri enggau orang nya angka semina rimong tu keterubah iya. Kenu ko nyadi rimong nadai runding bukai tiki aja meh tu. Pia deh ko rimong tadi. Nyadi rimong ke niki kia. Laban rimong tu tak kering endar rangkal. Kenu ko cherita enti aku niki beketu sigi enggai orang ditu meda aku. Pia deh ku ati rimong manah agi aku tak ngunsut diri enggau latak tak ngaga pendiau diri tak tusut tak jai gamal. Nya baru bisi jalai aku niki kitu begulai enggau orang ditu. Pia deh ko rimong. Nyadi rimung kenu ko cherita lalu bemalut pala iya enggau resam unsut iya enggau lutak gamang kaki tubuh iya tak berupai jai pendiau iya gaga iya baka nya. Nyadi maya nya rimung ke laban ke endang sigi lama udah berati ku tai dia hari agi tumu tang rimung tu kenu ko nadai utai ke dikenangi. Iya pan lalu niki. Enda ngangau rimong tu niki tadi. Tang majak ke pejalai aja. Iya meh udah niki tang bejalai niti tanyu. Iya datai ba tengah-tengah tanyu, iya perlu masuk ke tama ke ruai laban dikira iya di tengah-tengah rumah nya kada enda tuai rumah. Pia deh ko ba runding iya nya tadi. Kenu ko cherita, iya tu tama ke ruai kin. Datai deruai iya nadai nganti orang pengangau. Nyadi ba ruai tengah nya nadai orang dia. Iya nadai nganti orang pengangau, orang ke setak ulu setak ili bisi meda iya tai iya lalu nuduk kediri ba ruai tengah-tengah rumah nyu nyandih dia. Kenu ko. Nyu betelengap orang ke ba rumah nya. Berati kerimung enda nemu nama nya kerimung sida iya. Iya ke duduk ba ruai dia. Sapa meh orang nya. Pia deh ko sida ke setak ulu setak ili enda kala meda orang nya. Pia deh ko nyadi meda ke bisi orang ke enda dikelala datai dia meh orang ke ari setak ulu setak ili mansang kia laban dipeda sida iya rimung tu ukai pendiau munsuh. Datai lalu nuduk kediri. Enti munsuh deka nuduk kediri. Kenu ko sida lalu mansang kia lalu ngerandau tudah Rimong. Nyadi sida lalu nanya, Rimong lalu madah kediri tu rumah aya Puyang. Pia deh ko Rimong nanya sida nya. Kenu ko cherita sida tu semina. Nemu utai ke disebut rimung puyang aja deh. Rumah kini iya ke temu utai udah nya puyang sida nya lalu nagun kepala kenu ko. Laban sida tu amat jarang begulai enggau bansa kitai nyadi sida ninga nama puyang enggau rumah laban enda kitai nemu sida lalu nagun kepala. Nyadi sida iya nadai ngira rimung tu munsuh. Taja pa nya jaku rimung nya enda sama enggau sida iya laban nya tak manah enda datai dia. Lalu nuduk kediri ukai ngering diri ka ngelaban sida dia. Kenu ko. Nyadi sida nya tadi lalu tama ke bilik. Agi di bilik tuai rumah Puyang tadi. Nyadi nama deh orang lalu ngangau ke tuai rumah Puyang. Nyadi tuai rumah Puyang tu nemu berandau enggau Rimong kenu ko. Nyadi iya nanya. Nyadi nama pejalai deh unggal. Pia deh ko tuai rumah Puyang. Ih. Sigi bejalai ngagai kita kitu unggal. Ninga utai ke dipadah ke orang. Nyadi ke batang iya aku tu. Enda bepampul aku unggal. Tang ninga dek bisi anak dara. Nyadi ka ngambi anak dara de nya ke bini aku. Pia deh ko Rimong tadi. Peda mata tuai rumah Puyang. Kenu ko cherita. Tak tepelut mata tadi. Amat singin iya ka makai siko nya. Gamal ke baka dik pia ku ati iya. Pendiau ku nyu baka latak buk ke nyu tusut. Ka ngambi anak aku ke bini. Pia deh ko ati tuai rumah Puyang tai iya enda nyebut nya kenu ko cherita. Nyadi iya enda nyebut nya ati iya tadi chukup pedis ninga jaku Rimong tadi. Laban orang ke semak iya dia nadai berani nyebut utai munyi nya ngagai Puyang tu. Nya meh laban Rimong tu ukai orang ke bekarung-karung enda bekarung. Gamal iya nya ku kinya iya empu ngunsut pendiau diri enggau latak. Buk iya empu ngusuk nya ngunsut enggau resam. Nyau kamah pendiau ari peda. Nya kebuah tuai rumah Puyang nya nyu enggai amat meda iya. Kenu ko nyadi duduk dia dulu digat unggal. Pia deh ko tuai rumah Puyang aku ka madah ke bala ngambi ke bala betunga berandau ditu. Manah ne utai ke disebut de nya. Pia deh ko tuai rumah Puyang iya perlu bejako nama tu enggau bala sida iya madah ke bala iya kena jauh ari iya nya. Enda iya ngasuh bala ke bukai ke nunga Rimong dia tadi iya empu. Madah ke orang sepiak bilik sepiak-sepiak deh. Kenu ko iya mansang kin. Nyadi datai ba Mangga, au Mangga nama orang ke padah nya. Nyadi ka deka dipadah ke iya Batuk datai dia kenu ko dinga seduai. Pia deh ko Puyang nya bisi temuai. Da pelaba ke nya Iban laban iya nya tak jaku Iban tadi enggau aku. Nyadi temuai nya tak enda nyamai amat ati ku laban iya. Bejaku datai ditu lalu ngemedihka ati aku. Au aku nanya memanahka pejalai iya. Iya lalu madah diri empu ka ngambi anak dara aku. Nyadi gamal iya nya peda kita legi. Tak enda patut endar nya. Nundi aku baka nya. Dini enda ngiga ati ku pedih nyuba rum ngelik ku tut ku nya. Pia deh ko Puyang. Enti nitih ke pemedih ati aku alu ku pumpung nya. Tampai aku agi ka ngelila bekeni ko ajat iya dulu. Lama laun au enda iya malam tu pegila sigi tembu ka aku meh nya. Enda aku tu nganti nya ke tinduk endur aku nemu ke nya. Laban siku aja nya enda patut ga kitai tu. Nyu nganti iya ke tinduk ah ketegal utai ke siku ke nya. Enda tinduk suak ke duku iya enti nadai duku. Enti enda ngadang. Puas ati kitai pantap enggau iya. Pia deh ko tuai rumah Puyang kenu ko cherita. Nyadi udah nya Mangga enggau Batuk lalu mansang ngagai ruai Puyang kia kenu ko maya maya ke mansang kia sida iya beperening ke gamal tudah Rimong amat tenyau latak buk nyu tusut. Nyadi sida iya lalu chapuh dia berenau apu pia deh ko tang sida iya jaku sida iya. Tang Puyang ke bisi nemu jaku enggau Rimong nya. Nanya te, te ninga bisi orang chapuh ba ruai. Dia meh Chemegi enggau indai iya Mayang neh. Bini tudah Puyang nya Mayang, anak iya Chemegi lalu pansut ari bilik. Baru nyengguk dia Chemegi tadi. Dia meh mata Rimung ke merening Chemegi amat telekat, amat bajik amat. Gamal Chemegi nya. Aruh meh Nyuak enggau Baling madah ke nya. Dara tampun puji ba rumah tu. Pia deh ko Rimung te bejako kediri dia deh. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya chemegi ke pansut ari bilik mata lalu merening ngagai Rimung ke benung chapuh tang melebuh iya ke meda Rimung tak jai gamal iya meda temuai nya. Angkai bisi ninga utai ke disebut apai. Ri apai iya deh Puyang nyadi nemu engkau nemu orang nya ka ngambi iya ke bini kini laban iya meda gamal tudah Rimong nya balut latak buk nyu gerusu jai pendiau ne peda. Nyadi Puyang lalu bejaku ngasuh anak nya tus enggai enda pansut ke ruai. Uji te dibilik seduai. Pia deh ko Puyang bejaku enggau Mayang enggau Chemegi. Ukai randau seduai tu. Ukai randau orang indu tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya Rimung enda bemunyi. Ninga Puyang ngasuh bini iya enggau anak iya tama ke bilik. Nyadi sida nya endang sigi berunding. Ka ngelila ke ulah temuai nya dulu. Lalu empai tanya sida nama temuai nya tadi. Laban ari siti sida iya ka munuh rimung nya. Pia deh ko runding puyang nyadi nganti ke udah nyamai amat berandau iya. Udah temu amat nama tuju iya. Betul ke enda iya nya madah kediri ka ngambi chemegi nya ke bini iya tau ke iya nya sigi ka ngemedih ati aku angka bala iya bisi mayuh nganti kitai enda nemu nyadi enti kitai udah nemu nya baru nyamai munuh iya. Enti bala iya bisi nganti bala iya nya giga kitai nyadi enti kitai munuh tu diatu tentu bala iya rari takut. Pia deh ko Puyang, nyadi kitai ngaga umpan. Awak ke bala iya nya tak ka ngenatai kediri kitu. Udah nya baru kitai belampat kia. Pia deh ko Puyang bejako enggau bala sida iya dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi leka kitai dulu Rimung ke udah datai ba. Sida Puyang dia udah udah bejaku enggau Puyang udah meda gamal Chemegi. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah Kalai. Nyadi sida ke ba rumah Kalai nya pengudah nyuak enggau Baling ke ngabas panjuk. Semalam-malam nya danti sida nadai datai. Nyadi nama kini ke pejalai dua iku tu. Selama tu enti ngabas panjuk. Empai petang hari udah datai di rumah. Tu nyau semalam-malam tu enda ga datai nyau tawas hari siti tu empai ga datai nama seduai tu kan ngali pia bera bulih utai ke besai. Pia deh ko sida serumah nya kenu ko eeh nengali nadai meh nya salah sida nya sida iya ke mayuh ukai kitai enggau manah ngelama tu tak meri belama dibagi belama pia deh ko bini. Tuai rumah kalai kenu ko. Ukai ngira nya ke ulih seduai aja ngenang ke iya meh nya. Pia deh ko tuai rumah kalai bejako enggau bini iya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya sida iya ke bukai nya tadi ninga sebana sida dia nganti penatai nyuak enggau baling. Lalu nadai datai pan bekenya magang. Angka nya bulih babi meh, bulih utai ke besai. Angka nalah bai seduai enu melah ngintu nyadi dulu nunu. Nya kebuah nya enda pulai. Enda patut ga sehari tu legi deh. Tu baru tumbuh mata panas. Tengah hari legi enti ngemai utai berat bisi datai deh. Pia deh ko sida iya ga. Ni ku orang meh. Orang ga bejalai sebelah tanah. Sida iya ke bulih utai. Manah nya meri belama pia ga ko bini. Tuai rumah kalai ga Siman. Kenu ko cherita bekenya belama saut iya. Ari iya datai peda iya enda datai enda. Kapa kiruh ke orang. Enti kita ka pakai ke utai manyuk ga nunda seduai iya. Pia deh ko Siman bejako. Orang nya tadi ngenang ke lama enda pulai ukai ngenang ke nya ka nunu ngali utai de tanah din deh. Nyadi Siman tu ngumbai sida nya dua iko nya ka nengali. Pia deh ko reti iya Siman nya ngari ke dua iko nyin deh. Kenu ko cherita. Nyadi nyu lemai hari. Enda ga datai dua iko nya tadi. Nyadi meda dua iko nya enda datai. Dia mah bini seduai iya kenu ko cherita lalu enda nyamai ati bejaku enggau sida serumah iya lalu ngagai tuai rumah kia meh. Ninga meh bini seduai enta dek randau sida nyin nya meh kebuah dua iko tu nyau ke kasak lalu ka bejaku enggau tuai rumah ngemai ngiga iya. Nyadi datai seduai ba ruai tuai rumah dia meh manjan. Enggau Antan kenu ku cherita lalu bejaku enta enda nyamai aku asai ati aku tu pia deh ku Manjan meda nyuak enggau baling tak lalu nadai datai. Nyu semalam malam tu nyu tinggi ga hari nyu ka pukut nyu nyu lemai nyu udah ngalih hari seduai nya lalu empai datai. Kini enda. Tunga nya. Pia deh ko. Manyan enggau Antan. Nyadi kenu ko cherita, eh angka seduai bulih utai ke besai enda alai bai angka ngintu nya dulu. Pia deh ko. Tuai rumah enda ah enda kala ai baka nya deh. Ati ku enda nyamai ukai seduai nya bisi mayuh mai bekal tak beru Semina ke bisi dempa seduai sekali aja nya. Empa seduai tengah hari maya seduai ke nurun. Tu nyu hari siti nama utai ke dempa deh. Pia deh ko bini seduai nya. Eeh ukai nya enda kala idup betanah deh. Utai betanah utai tau dempa magang. Pia ga ko tuai rumah kalai. Enda ah. Enda nyamai ati uji padah kitai serumah. Bela ngiga iya. Baik ngiga iya angka nya. Mal ga dunya kitai tu kitai bela nemu enda entu nyamai kitai ga ninga rita orang kulu kili ngelama tu kena kachau orang. Pia deh ko Manyan enggau Antan kenu ko cherita enti enda senang ati uji ga ngiga ngagai endur seduai nya ke manyuk nya ga enda entu bangat jauh nya temu endur nya manyuk. Pia deh ko tuai rumah laban tuai rumah tu nemu dini tunga seduai tu manyuk kenu ko laban suba kala dep padah ka manyuk kitu ka manyuk kitu pia deh ko ari nya tuai rumah tu nemu. Nyadi maya nya iya tuai rumah kalai lalu ngangau ke sida serumah iya dua tiga iko. Eh uji padah ke. Jagau jakak enggau imau. Pia deh ko tuai rumah kalai madah ngagai bala sida ke bukai dia. Nya orang ke rajin begiga deh, orang ke nemu agi utai sebelah kampung. Sida tiga nya asuh ngabas seduai endur seduai ke manjuk din. Pia deh ko Nyadi kenu ku cherita, Jagau, Jakak enggau Imau tu pan nemu dini endur sida selalu manyuk, nemu nama menua iya ke disebut tuai rumah kalai nya. Nyadi sida tiga nya lalu nengkira ke utai ke dikena sida iya ngiga dua iku nya tadi. Betangkin ke duko, bebai ke sumbit. Nadai bebai ke terabai semua. Kenu ko laban endang sigi ngiga dua iko nya angka dua iko nya ke bulih babi tau ke bulih utai ke besai din. Nya kebuah enda pulai pia deh ko angka empai temu ngintu nya. Nyo sida tiga nya ke nurun. Hah nasib amat. Pia deh ko maya sida ke nurun ari tanah tu nurun ari tangga kitai tiga tak dasuh tuai rumah ngiga nyuak enggau baling. Kira benasib kitai tiga tu. Nyadi enti sema nya bulih utai bukai lagi. Ngai enti nya besai utai ulih sida enda alah baik. Tak tunu kitai tiga. Tan naka empa ngasak amat laluh nya baru kitai ngemai iya. Nya penguntung kitai tiga. Pia deh ko ko jakak ko jak ko jagau kenu ko cherita bejako enggau jakak enggau imau nya. Nyadi laluh tunu kitai laluh empa nya baru mai pulai lebu kitai kin deh. Enti kitai tenda makai ngasak amat ni nemu tebindu babi nya engku tak amat tak pah sepiak sigi empa ku kediri. Pia deh ko Jagau kenu ko aku munyi ku dek meh berang meh ke mua. Sigi ku tunu ku tengali ni ke lalu aya lagi nya bai pulai ngambi kitai enda berat ngemai eh. Pia ga ko Jakak. Em pama enti seduai bangat talah ke pah talah ke berang nya engku enda ibuh mayuh pun engku kerigai sigi ku tunu lagi. Enti sepiak nya udah ulih ambih dempa udah manah nyamai agi kerigai. Pia deh ko Imau amat iya aku pan kerigai nya meh ke diselinting aku dulu ti bulih utai. Nyadi sida tiga tu bela udah ngambu siko ka nunu kerigai siko ka nunu pah siko ka nunu berang. Kenu ko empa masa amat laluh baru bai pulai lempung iya. Pia deh ko. Jaku sida tiga, sida tiga ke bejaku menya ukai tak ukai tak betundi nya amat nya ketawa. Atai din ne sigi amat ka ngereja utai nya sida tu. Pia deh ko bisi mesti nyebut kada enda udah dempa seduai iya din nya seduai enda pulai. Enda orang ka ngalau kitai utai ke nyamai baka nya. Tang enti agi bisi sigi nya mengku lagi. Pia deh ko sida tiga udah ngambu ni ke ka dempa. Ha. Nyata bejalai meh sida tiga iya. Kenu ko cherita empai entu jauh endal ngejang ke rumah. Dia meh sida tiga nya tadi tak meda bisi lalat begemung nadai bangat jauh ari rumah. Nama utai nya detutu lalat dia pia deh ko. Sida tiga tu nyadi diperati dipajak jalai peda sida darah bekau-bekau darah ke meko ba jalai nya tak mayuh endar. Meh nama tu ditu darah tu deh nama utai ke begemung nyadin pia deh ko sida tiga nyadi sida tiga lalu ngabas utai ke begemung tutu lalat tutu lunyung sekali meh sida iya meda tak bangkai mensia terkalih ke sida iya nya baru sida tiga iya meda. Nya bangkai nyuak enggau baling. Sida tiga perlu nikal ke rumah belanda. Utai enda enda jauh ari rumah semak amat nya. Nya pulai ke rumah nyu enggau panyung-panyung sida tiga nya ke madah ke mati pia deh. Nya baling enggau nyuak mati nya bangkai enda jauh ari rumah tu pia deh dini ka alah enti pulai pia deh ko. Sida tiga nya tadi au orang dia perlu begau kenu ko cherita meda sida tiga nya madah ke nyuak enggau baling ke udah mati. Ooh begau sida lalu mansang kin kumbai betundi mula. Nyadi sida datai din nya baru sida iya meda amat mati. Nya nyadi nyuak. Tak betul-betul kena tumbuk sangkuh nya agi lekat ba rusuk. Nyadi baling kenu ko cherita tak putus nyuka putus pego iya deh rekung iya depantap enda nemu sapa mantap pantap orang meh nya pia deh ko. Nyadi iya ke dipeda sida iya diperati ke sangkuh laban ke agi lekat ba rusuk nyuak. Techabut sida sangkuh nya baru sida iya meda sangkuh nya tadi sangkuh baling. Apu. Salah bebunuh pengen diri dua iko tu. Nama utai kelaya tu pia deh ko sida iya kenu ko nyadi depeda sida iya laban rekung tudah baling ke nyeka putus deh. Tang utai ke nyelai duko tudah nyuak agi ditangkin ba punggung. Eii lain utai tu. Duko dua iko tu duko nyuak agi ba punggung. Tang rekung baling nyuka putus. Bangkai seduai tu bela betapis ditu. Ukai tu enda tu bebunuh pangan diri. Pia deh ku sida iya, enti kitai berati ke tu. Peda kita, darah ke mayuh nya ba tengah jalai. Tang dua iku tu de tisi jalai ditu. Tu bisi utai tu, bisi utai bukai. Kitai enda tau enda ngadang. Pia deh ko. Tuai Rumah Kalai. Sida iya lalu ngemai bangkai nya pulai ke rumah lalu ditiki ke. Nyadi kenu ko sida tu enti bisi penusah iya penusah ke berat baka nya, nya berat meh nya. Sigi munsuh deh. Enda tau enda bepadah ngagai rumah sida puyang kin neh. Laban pama bisi munsuh sigi kin orang tu bepadah minta tulung orang din laban puyang nya siku ari orang ke dikarap sida iya. Nyadi sida iya ngasuh jagau jakak enggau imau nya tadi meh bepadah kin. Ka takut takut sida tiga tu laban enggai ke munsuh nya mayuh deh. Ni nemu munsuh agi bisi dia. Pia deh ko. Ari nya sida tiga tu nyuka sesemadi tang laban sida tiga ti tubuh dua engka enda entuka iya. Dia meh sida lalu mansang nuju ngagai rumah Puyang bepadah minta tulung Puyang bala sida serumah iya bisi udah mati. Kenu ko. Nyadi sida tiga nya angkat kin ka bepadah madah ke Nyuak enggau Baling mati. Laban siko nya ka puter kung, siko nya kena tumbuk sangkuh ba rusuk uhh nyadi ka ngemai cherita nya ngagai tuan rumah puyang ngambi ke tuan rumah puyang mai bala iya nama tu nyaup tauka mansang ngagai sida iya kiya meh nulung angka bisi munsuh ke utai kena manah nyadi dia. Tang jam kitai pemadah aku umbas ke nya, nya kebuah ngetu meh aku enti jam madah umbas ne pia kita nemu naik jam. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 19 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 20 Dinga kitai baru uhh enti ku bisi hari pegila pegila kitai ninga ti nadai hari kati ku enggau meh nganti ku bisi hari nyadi utai ke pesan aku munyi ke ngelama tu minta kita subscribe like and share au uhh nya utai ke dipinta ku ngagai kita nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.